To neli non tongsekot pen neli labangso YouTube pen lapen Facebook masap-o labangso video kaselam abang ke laphanlo. Neli dak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen kadokave dak APHLC Central Committee keja atum an aphan lapen LA lapen CC a constituency tin kedo APHLC aphan kekroi asong lapen Karbi arat atum aphan kadokave atum aphan ta kepachini ke lahelo. Lasi kedamtang arni ladak 26 Duarbagori pen isi ladak CC committee hoi pen press meet dolo. Labangso a press meet along ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sir Mondor Sing Ingti, alangli ke president lo. Lasi alangli Kelvin Tokbi aphan lamvoi pilo, alangli kedamtang arni ladak Duarbagori a constituency along alangli vangsi media nangkedo lapen jasemet APHLC aphan sorsarlo lapen neli dak APHLC IT cell aphan tame nangsorsarlo. Si labangso aphuthak si alanglitum CC committee pen lamvoi pilo. Jongsi nangli jongsi Kelvin Tokbi jongsi monphi dak arat aphan APHLC aphan Duarbagori APHLC aphan nanglangplotsi ladak media kedoji lapen akehingno akam party kaphalangno lahai jongsi nangklembom pulote, arju thekthe pulote alangliphan chokchepin thangtamtepin pen alangliphan isi pini lapen sandal alek pa-isi toijuji pu labangso aphuthak kaningje aphuthak. Non alanglitum la Kelvin Tokbi aphan lason pudet pu ajoine si alangliphan ako non Mondor Sing aphan personal si alangliphan BJP Mohila Morcha atum aphan pinkhat si alangliphan lam karbokji aphan si apor alangtum chesik tanglo. Lasi labangso alam alangliphan dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sir Mondor Sing aphan lam keparbokji lapen nongno kepajoiji lapen kapinremji aphan kapinkhat komatlo ma pulote, Tuliram Ronghang si kapinkhat pusi nelitum angkrak pen arjulonglo lapen birta longlo. Lasi lake labangso non alangliphan kipu ke alangli methang inutvet le alangli kipu kali, lake ladak 26 Duarbagori hoi pensi alangliphan lamvoi nangji lapen pu nangji lapen isi abang ke alangliphan kether nangji pusi alangliphan si kipuchot. La kadokave aphan le kipu kali. Lapen non labangso chinghon dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sir Mondor Sing aphan jongsi BJP Mohila Morcha atum alanglitum ba akorte atum alanglitum jongsi non alangliphan lam karbok lapen lamvoi kipi setame media kevang atum an aphan labangso chatai pen neli APHLC IT cell ahin pen kepachini abang lahelo. Nanglitum aphan ning oi-e, nanglitum aling le pu setame nanglitum aning hang pen le kaningje kali. Lake Tuliram Ronghang si kapinkhat lapen Team Karbi Anglong atum Karbi akhei aphan kachinghon thekthe lapen Karbi akhei aphan kachebolom thekthe. Alanglitum si lake kapinkhat, ja alangliphan punon, alangliphan pinremnon. Ne nangtum along nang-arjapdunpo pu lake Tuliram Ronghang si kapinkhat pusi nelitum angkrak pen chini. Lasi neli labangso achatai along pen kadokave APHLC Central Committee atum lapen LA lapen CC atum lapen a constituency tin APHLC aphan kekroi atum lapen Karbi Anglong arat kedo district kethom a-Karbi atum aphan ta pachinilo. Alangliphan jongsi lam karbok lapen nongno kejo lapen Kelvin Tokbi aphan isi kepere lapen kethan pen ajoksi alangliphan kopine alam karbok do pulo setame nanglitum aphan labangso achatai pen pachinilo. Lasi alangliphan kapinremji lapen alangliphan lam karbokji ke lake alangtum dak chinghon angjir atum ba chinghon akorte atum media kevang atum an abang ke neli nanglitum APHLC atum an setame lapen ladak Central Committee lapen LA lapen CC lapen APHLC aphan kekroi arat lapen Karbi Anglong arat atum anta ning oidam nangne lapen manghudun nangne, je alangliphan kapaputoiji lapen alanglatum atoi isi kaningje pusi neli labangso achatai along pen non tongsekot pen pachinilo. Lasi neli labangso achatai along pen pachinilo je Kelvin Tokbi sitame nangli jongsi APHLC pen jongsi do ingtungtelo pulote nangli lason thakthaksi along a-constituency tin along sitame along along tame nangli keklemdam tabarji abangke Karbi hian mate isi gunda giri akam abangke klemri non. Lasi nangliphan sitame nelitum abangke kenangji pute angton sitame nelitum nangliphan isi abangke nangpaklang pilap ta unlo. Lasi nangli dojoi non, arong chipiri non, nangli ko-an angdeng arlu ma la-anlo. Nangli pen ajok mo Karbi hian angbong mate nangli kopitong nangli mo man pone lapen kopitong nangli pho pone lapen kopi angdeng tong nangli le pone. Lasi nangli methang aphan ta chematha non lapen bang aphan sitame video photo kebonai thap lahai sitame ington non lapen lahai sitame nangliphan pachinilo, nangliphan ta lamsam pen nangphan nangpulo, nangli tame klemthap are rinoi. Lasi video ke kebonaiji lapen photo ke-edit thapji, pinso apotsi arloso, arloso apotsi pinso pu jongsi neli klemji pute neli ta thek. Sitame ne pini an tame dak Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum akeja atum aphan, komane a-CEM, EM atum aphansi neli photo kebonai thap puta neli klemkle. Lapen komane abang aphansi kapinchong thap puta neli klemkle. Neli thek, neli ke inut film director ta klemlo, lapen editor ta klemlo, kosonsi keklem nangjima, kosonsi kebonai nangjima, kosonsi kapinchong nangjima, neli thek sitame neli APHLC IT cell neli Jiten Phangcho klemkle. Pen ako keklem atum anta lason abang keklemri. Lalo lasi monit apotsi jontu, jontu apotsi monit pu lason keklem abangke ilitum methang aphusi kehingno pusi kachepaklanglo lake. Methang aphusi kehingno pu kachepaklang angtheklo. Athe monit aphansi jontu kepinchong lapen pinso aphansi arloso kepinchong pulote lake aphu kehingno puke lake direct Karbi arat atum kelang pen amat ta chinilo. Atarlok lake meme puke chinilo. Lapen pini jongsi APHLC atum aphan jonghili nangther sita, jonghili nangpinchong sitame kaphere atum kalilo. Lalo, lasi nanglitum BJP atum tame jongsi Karbi arat aphan jongsi lapu alam pen kether pen jongsi klemlo pote nanglitum kevangjilang abangke jakong avedetpo. Lasi kether pu monit atum ke Karbi atum ke anuttin tame kaphere ave. Lasi non alangliphan non Kelvin Tokbi alangli sitame do pame non, thak pame non, klem pame non, nangkephereji atum ta kali, kopi aron angdeng si klemji ma, nangli methang aphan sitame chematha non. Lapen non la dak Duar Bagori APHLC amaiphu Mondor Singh aphan, alangliphan lam karbokji, avive lang kepiji pu, ke press meet kevang atum an aphan ta, kadokave APHLC Central, LA, CC, lapen a-constituency tin, lapen a-PS tin atum aphan sitame pachinilo, alangtum aphan thangta ning oiri, lake alangtum anung karjap do, ketoi abang do, alangtum aning hang pen kaningje kali, lake Tuliram Ronghang si ketoi. Lalo nangtum aphan pachini abangke. Lalo lasi, neli labangso achatai pen tongsekot pen nangpachinilo. Kardom.